Opieka dla osób po hospitalizacji, zabiegach i urazach. Stawiamy na nowy.com. Radio Gdańsk. Tego, co ważne, dziś pilnie. Już nasza ta robota jest. Ci, co odeszli, o to proszą. Dbajmy o naszą wspólną rzecz. Już po raz 10. Dzięki inicjatywie świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i świętej pamięci profesora Janusza Kurtyki obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Poznamy pieśń żołnierzy podziemnych Wydziału Wrzegościowego w muzycznej aranżacji Lidii i Marcina Pospieszalskich zabrzmią 27 lutego po 18 w studiu koncertowym Radia Gdańskim im. Janusza Hajduna. Konrad Mielnik, polecam. Partnerzy Instytut Pamięci Narodowej i Totalizator Sportowy. Właściciel marki Lotto. Konrad Mielnik, dobry wieczór. No i stało się. Witam ze studia koncertowego Radia Gdańskim im. Janusza Hajduna. Witam w przededniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. 1 marca, jak słyszeliśmy, będziemy obchodzić go już po raz 10. Zapraszam zatem do udziału w niezwykłym spektaklu. Wilczy ślad. Piosenki niezłomnych, na który złożą się utwory, które znalazły się na płycie o tym samym tytule. To autentyczne piosenki śpiewane przez partyzantów pierwszej i drugiej konspiracji, w szczególności w Wileńskich Brygadach Armii Krajowej. Żołnierze układali je sami, często do znanych wcześniej melodii. Nowe życie zyskały dzięki aranżacjom Marcina i Lidii Pospieszalskich oraz wykonaniu Teatru Muzycznego od Czapy i wspaniałych muzyków. Na wspomnianej płycie, wydanej przez Fundację Sztafeta we współpracy z Edycją Św. Pawła oraz Instytutem Pamięci Narodowej, znalazł się również wiersz Wilki Zbigniewa Herberta z muzyką i w wykonaniu Lidii Pospieszalskiej oraz dwa utwory z repertuaru zespołu DePress z muzyką Andrzeja Dziubka. Podczas koncertu usłyszymy również utwór Testament Niezłomnych Wojciecha Gruszczyńskiego i Anny Żochowskiej, który będzie jak pałeczka w sztafecie pokoleń przekazywał troskę o to, co było najważniejsze dla żołnierzy wyklętych. Autorką scenariusza jest Anna Żochowska, a pod muzycznym kierownictwem Marcina i Lidii Pospieszalskich wystąpią Teatr Muzyczny od Czapy w składzie Sławomir Giska, Arkadiusz Buczkowski, Karolina Kozłowska, Małgorzata Przybysz, Antonina Święcińska, Klara Walicka, Paweł Dusza oraz znakomici muzycy. Marcin Pospieszalski oczywiście, instrument klawiszowy, Mikołaj Pospieszalski, gitara basowa, a także kontrabas, Dariusz Bafeltowski, gitary, Nikodem Pospieszalski, perkusja, Daniel Pomorski, akordeon i trąbka oraz kwartet smyczkowy Akademia Quartet. Pojawią się również rekonstruktorzy z Grupy Historycznej Zgrupowanie Radosław i znany wszystkim doskonale Dariusz Kowalski, który przedstawi fragmenty wspomnień żołnierza 3. i 5. Brygady Wileńskiej AK, majora Józefa Bandzo. Będzie także wiersz Doroty Pieńkowskiej, Kwatera Eł. Za chwilę zatem koncert, który choć zagrany w studiu bez publiczności, ma szansę usłyszeć i obejrzeć cała Polska dzięki Radio Gdańsk, telewizji internetowej w Polsce oraz IPN TV. Wilczy ślad. Piosenki niezłomnych. Zapraszam. Dwie wichura słota, bo to ładny kram. Lecz Cóż znaczy dla piechura choćby nawet diabeł sam, choćby nawet diabeł sam. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Na placówce pod Tobrukiem wszak nie taki wietrzyk wiał. Pod Kuldeszem, pod Bąbkukiem przecież Polak murem stał, przecież Polak murem stał. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Zorze śniegu waśń, a gdy trzeba to do wody, a gdy trzeba w ogień właź, a gdy trzeba w ogień właź. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Kto na drodze granatem wal w głowę, bywaj zdrów i prowadź Bóg. Jesienny deszcz, smutne pieśni gra, mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Rozsiewna w zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem 18 lat. Gdzieś daleko stąd mrok zapada znów, ciemna główka twej dziewczyny chyli się do snu. Może właśnie dziś patrzy w mroczną mgłę. modlitwą prosi Boga, by zachował Cię. Gdzieś w nieznaną dal. Może właśnie Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił ciemną główkę miłej Twej do snu. Będziesz tulił ciemną główkę miłej Twej do snu. Pozwania kosą swą. Wojna nie bal, tam czeka cię. Granatów huk, bagnetów stal, rakiety blask i spojrzeń żar zamienia na wojenki czar. Gdzie wrogi pocisk kładzie w grób, armaty grzmią, maszynki trzeszczą i śmierć podzwania kosą swą. Wojna nie bal, tam czeka cię, granatów huk, bagnetów stal, rakiety blask i spojrzeń żar zamienia na wojenki czar. Wojna nie bal, tam czeka cię, granatów huk, bagnetów stal, rakiety blask i spojrzeń żar na wojenki czar. Wojna nie bal, tam czeka cię, granatów huk, bagnetów stal, rakiety blask i spojrzeń żar na wojenki czar. Oj, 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 oj. Gdy byliśmy jakieś 50 metrów od nieprzyjaciela, nagle zapaliła się stodoła, jak pochodnia oświetliła nas. Do tego jeszcze trafiliśmy na podmokły teren. Woda sięgała powyżej kostek. Nie można było wcześniej paść i strzelać z pozycji leżącej. Trzeba było iść naprzód. Był to moment. Krótka chwila, ale widziałem, jakie wyrządzili nam szkody. Pierwszy padł RKM-ista Chmura, a następnie Maj, a ja dostałem w lewe ramię. Kula przebiła 2 nerwy i lekko drasnęła tętnicę. Ból był straszny. Brzoza, usłyszawszy moje jęknięcie, kazał mi się wycofać. Przebiegłem kilkanaście kroków i padłem. Leżąc i wijąc się z bólu, usłyszałem, jak Pluton Kima uderzył ponownie i przerwał umocnienia. Płonie ognisko i słychać piosenkę szwadronu, a echo po lesie wciąż niesie i niesie piosenkę nas, ludzi bez domu. Wesoło nam trzaska i błyska, nam ludziom spalonym bez domu. My zawsze do boju ochoczo staniemy, do boju nasz szwadron wciąż gotów. A jeśli mnie kula uderzy i dla mnie skończy się wojna, to duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo aż Polska będzie wolna. To duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo aż Polska będzie wolna. Spalonym bez domu. My zawsze do boju ochoczo staniemy, do boju nasz szwadron wciąż gotów. Co jutro nas czeka, nie wiemy. Może śmierć zajrzy nam w oczy. My zawsze z radością do boju staniemy, do boju nasz szwadron wciąż kroczy. A jeśli mnie kula uderzy i dla mnie skończy się wojna, to duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo aż Polska będzie wolna. A jeśli mnie kula uderzy i dla mnie skończy się wojna, to duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo aż Polska będzie wolna. To duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo aż Polska będzie wolna. Żołnierska cześć, granatów kół bojowych wypraw ślady, twardego życia twardą tworzą pieśń. Granatów huk, bojowych wypraw ślady, twardego życia twardą tworzą pieśń. Bo nasza pieśń nie pachnie rozmarynem, nie ma w niej dziewcząt ni pachnących ust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem, pieszczą tą rąk karabinowy spust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem, pieszczotą rąk karabinowy spust. Naszą muzyką CKM-u bicie, nocne ataki nam rozrywką są. Choć wrogi pocisk przetnie czyjeś życie, kto pozostanie, wywalczy wolność swą. Choć wrogi pocisk przetnie czyjeś życie, kto pozostanie, wywalczy wolność swą. Bo mamy pęd, skończyła się cierpliwość, dość mamy więzień i spalonych miast. Mścicielska pięść wymierzy sprawiedliwość, a naszą pieśń podniesie aż do gwiazd. Mścicielska pieśń wymierzy sprawiedliwość, a naszą pieśń podniesie aż do gwiazd. Bo nasza pieśń nie brzęczy łańcuchami, kipi w niej bunt, nasz sprawiedliwy gniew. Ten przeciw nam, który nie idzie z nami, jak wyrok groźny, jemu jest nasz śmiew. Ten przeciw nam, który nie idzie z nami, jak wyrok groźny, jemu jest nasz śmiew. Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Bo cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Daj, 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 daj. Księżyc zaszedł hen za lasem, we wsi gdzieś szczekają psy. A nie pomyśl sobie czasem, że do innej tęskno mi. Kiedy wrócę znów do ciebie, może w dzień, a może w noc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Gdy nie wrócę, niechaj wiosną rolę moją sieje brat. Kości moje mchem porosną i użyźnią ziemi szmat. W pole wyjdź pewnego ranka, na snobżyta dłonie złóż i ucałuj jak kochanka. Ja żyć będę w kłosach zbóż i ucałuj jak kochanka. Ja żyć będę w kłosach zbóż. Wieczorem zjawił się major Łupaszko i nastąpił wymarsz. Oddział poruszał się tak jak zwykle, szykiem ubezpieczonym. Z przodu szło 3 szperaczy, a reszta z tyłu gęsiego. Obowiązywała cisza, tylko czasami słychać było brzęk amunicji w bębnach RKM-u. Rano przyszliśmy do wsi na kwaterę. Zjedliśmy śniadanie, przespaliśmy się. Dzień minął na rozmowach z kolegami, a wieczorem znowu wymarsz. Rano zauważyłem, jak za duży budynek gospodarczy zachodzi 3 milicjantów. Było oczywiste, że szła obława. Wkrótce posypały się strzały, ale my już utworzyliśmy tyralierę i przebijaliśmy się przez kordon obławy. Wszystko to działo się błyskawicznie, strzały powoli się przerzedzały, a nasi chłopcy z obrony przeszli do kontrataku i zaczęli rozbrajać żołnierzy i milicjantów. Przez pola i łąki wyciąga się sznur z białymi orłami żołnierzy. Raz wolno, raz biegiem zdążają, gdzie bór, by zniknąć z nim w kilka pacierzy. Hej, my partyzanci, wolni ludzie, idziem szukać zemsty, gdzie nasz wróg. W krwawej walce ogniu, brudzie, trudzie, z wiarą, że zwycięstwo da nam Bóg. Gdy ziemia ojczysta skąpana we łzach, o pomstę krew woła męczę. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to 5. Brygada Wileńska. Szlakiem zuchwałym prowadzi ją wódz Łupaszka, bohater nieznany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać, kochany. Wiernie iść będziemy Twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod Kurgradem, aż wolności zagrzmi złoty róg. Bojowe i walki od lat, dla wroga on stał się zagładą. I płynie pieśń wolna i dumna przez świat za 5. Wileńską Brygadą. Dziś naszym udziałem jest walka i znój, przyszłości los czeka nieznany. Za Polskę kochaną prowadzi nas mój Łupaszka, nasz wódz ukochany. Wiernie iść będziemy Twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod Kurgradem, aż wolności zabrzmi złoty róg. Hej, my partyzanci, wolni ludzie, idziemy szukać zemsty, gdzie nasz wróg. W krwawej walce ogniu, brudzie, trudzie, z wiarą, że zwycięstwo da nam Bóg. Hej, my partyzanci, wolni ludzie, idziemy szukać zemsty, gdzie nasz wróg. W krwawej walce ogniu, brudzie, trudzie, z wiarą, że zwycięstwo da nam Bóg. stron do Ciebie, o polską moc i polską broń. O Panie, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom. Sprawiedliwie na walkę naszą w ciemną noc modlimy się o to gorliwie, by okupanta złamać moc. O Panie, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Panie, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Snują się po lesie jakieś dziwne cienie, trzask gałęzi kroki, słychać koni rżenie. Czy to sen, czy jawa, prawda to, czy czary? Dziwi się las stary. Sosny dąb, brzoza buka, pyta kto to, czego szuka. Czy zaczarowanych kroci, czy może kwiatu paproci? Sosny dąb, brzoza buka, pyta kto to, czego szuka. Czy zaczarowanych kroci, czy może kwiatu paproci? Wiatr w konarach szumi, gościom powitanie. Księżyc świeci mocno, mech ściele posłanie. Na znak niezłomnego, wiecznego przymierza lasu i żołnierza. Mówią im dźwięki pieśni, że to my, żołnierze leśni, że to swoi, że nie obcy, że to są chłopcy akowcy. Mówią im dźwięki pieśni, że to my, żołnierze leśni, że to swoi, że nie obcy, że to są chłopcy akowcy. Tylko dostojne omszały modrzewie wiedzą, czego żadne inne drzewo nie wie. Pamiętają dobrze rok krwawych zamieci 63. Ognia blask, twarze złoci, a papieros w mrok migoce, żadne złe się tu nie waży. Las i noc stoją na straży, ognia blask twarze złoci, a papieros w mrok migoce, żadne złe się tu nie waży. Las i noc stoją na straży, śpiewają chłopcy wokoło ogniska, wtóruje szumem puszcza rudnicka. W radości wiara cały kraj zalewa, a las śpiewa, śpiewa. Młody głos Polskę niesie po wysokim, mrocznym lesie, a do taktu serce bije, nie zginęła, walczy, żyje. Młody głos Polskę niesie po wysokim, mrocznym lesie, a do taktu serce bije, nie zginęła, walczy, żyje. Przy wyjściu z kościoła ujrzałem dziewczynę o znajomej twarzy. Czyżby to była Stenia? Ta piękna dziewczyna, której się zawsze przyglądałem, była z koleżanką. Z pewnością panie są zmęczone. Jeśli panie chcą trochę się odświeżyć, to zapraszam na swoją kwaterę. Zgodziły się chętnie. Na rozmowie czas upływał szybko. Dowiedziałem się, że są łączniczkami z brygady nietoperza. I teraz wracają z Puszczy Rudnickiej do Wilna. Gdy dochodziliśmy do domu, powiedziałem: panno Steniu, musimy udawać krewniaków, bo komendant Szczerbiec nie lubi, gdy po terenie, gdzie kwaterują partyzanci, kręcą się kobiety. Dobrze, będziemy kuzynostwem, odpowiedziała. Po obiedzie wyszliśmy przed dom i zaraz zebrało się większe towarzystwo. Dołączyli do nas koledzy, którzy akurat byli wolni od zajęć. Zaczęły się żarty, umizgiwania, którym przewodził Szwejk, stary dansior i podrywacz. Niedługo trwały te zaloty, bo nigdy nie było za dużo czasu, nawet na spanie. Chłopcy szarmancko pożegnali się. Stenia dała mi swój adres i zaprosiła, żebym ją kiedyś odwiedził. Spotkamy, miło nam będzie wspomnieć ten czas. Pieśń partyzantów znów zaśpiewamy. Trzecia brygada łączy nas. Wspólne wysiłki w najcięższych chwilach, troski, frasunki, przeżyty czas. Bo my ku jednym celom dążymy i to na zawsze łączy nas. Pomyśl więc, czy warto smucić się, wiosna ku nam mknie, czy śmiać się w pełen głos i nie narzekać na swój los. Po nocnych akcjach, krwawych zmaganiach przyjdą spokojne i ciche dni. Przyjdą też ciężkie nam dni rozstania, o innym życiu każdy śni. bo nasze życie, obecne chwile zginą w przyszłości z upływem lat. Lecz każdy będzie wspominał mile, każdy z przeszłości będzie rad. Pomyśl więc, czy warto smucić się, gdy wiosna ku nam mknie, czy śmiać się w pełen głos i nie narzekać na swój los. Pomyśl więc, czy warto smucić się, gdy wolność ku nam mknie, czy śmiać się w pełen głos i nie narzekać na swój los. Zmrok zapadał szaro-sielankowy, z łąk skoszonych aromaty szły. Wiatr co szeptał, tuląc drzew korony, z dala we wsi ujadały psy. Wtem słychać skiełk i turkot wielu wozów, młodych głosów nawoływań moc. To nadciąga partyzancki obóz, by zajmować kwatery na noc. I był tam ktoś tak bardzo zadumany, co w oczach miał idei wielki cel. Ktoś, kto tańcząc ze mną leśne tango, z cicha szeptał dziwne słowa te. Niech się pani pomodli dzisiaj w mojej intencji, bo wyprawa mnie czeka, niebezpieczna i zła. Może pani modlitwa będzie dla mnie skuteczną i uchroni od złego, tego co prosi tak. I minęło tyle długich dni od tej chwili, a ja przed oczyma obraz w sercu ten mam, kiedy z zmierzchu nocy się chyli. A ja słyszę turkot wozów ten sam. Lecz odszedł ktoś tak bardzo zadumany, co w oczach miał idei wielki cel. Ktoś, kto tańcząc ze mną leśne tango, z cicha szeptał dziwne słowa te. Niech się pani pomodli będzie dla mnie skuteczną i uchroni od złego, tego, co prosi tak. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niż plecy strzał zdradziecki trafiła sercem mściwa rozpacz. Samogon jedli nędzę, tak się starali losom sprostać. Już nie zostanie agronomem ciemnym, a świt księgowym. Marusia matką, grom poetą posiwia śnieg ich młode głowy. Nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona. I będą tak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Przegrali dom swój w białym morze, będę zawiewa sytki śnieg. Nie nam żałować ludzi kurbo i gładzić ich zmierzwioną sieć. Żyli prawem wilka, historią nich głucho milczy. Został na zawsze w dobrym śniegu żółtawy mocz i ten ton wilczy. Żółtawy mocz i ten ton wilczy. I ten ton wilczy. Pozwalasz im leżeć, Panie, na zielonych pastwiskach. Pozwalasz, Panie, im leżeć na łączce pod murem cmentarnym, pod niebem, pod słońcem. Całą miarę nieludzkiego życia na ziemi, lat 70, milczeć pozwalasz o nich. I kłamać pozwalasz i kpić. Kto widział łąki tak czerwone od krwi? Kto widział takie pastwiska? Dusze ich w Twoich dłoniach, Panie, ciała ich w krwawych płatach. Opłatek biały przy stole, na zawsze pusty talerz i płacz, i cisza. Za rokiem rok, jak dziki zwierz, u drzwi. Stoją na łączce dziadkowie i patrzą na dziecięce trumienki swych młodych ojców, mordowanych raz pierwszy i drugi i trzeci. Jak mało miejsca kościom potrzeba, dawno odartym z ciała i krwi. Powiozą je daleko na wólkę, bo przywykły do czekania, więc będą czekały na świt, który nadejdzie. Bo dziewczyna archeolog tak niespodziewanie została ich matką, a chłopiec w harcerskim mundurze z ojcowską czułością dźwiga lekkie kości swojego rotmistrza. Te dzieci wzięły już w swoje ręce ich i nasz los. Ślad ludzki nie trop wilczy po nas, słowa piosenek, strofy, wierszy nie zmieszczą bólu i tęsknoty za życiem, które nas minęło. Nieliczni żywi wśród umarłych mieszkamy myślą w tamtych latach, choć biegu dziejów nie zmieniły, miłość wolności w nas została. Tego, co ważne, dziś pilnujcie, już wasza ta robota jest. Nam odejść pora, was prosimy, dbajcie o naszą wspólną rzecz. Wnukowie późni, bądźcie mądrzy, mądrością serca, co jest wolne. Bez wstydu z naszej ukochanej myśmy ginęli, walcząc dla niej. Tego, co ważne, dziś pilnujcie, już wasza ta robota jest. Nam odejść pora, was prosimy, dbajcie o naszą wspólną rzecz. Tego, co ważne, dziś pilnujcie, już wasza ta robota jest. Ci, co odeszli, o to proszą, dbajmy o naszą wspólną rzecz. Dziś pilnujmy, już nasza ta robota jest. Ci, co odeszli, o to proszą, dbajmy o naszą wspólną rzecz. Pilnujcie Polski, pilnujcie Polski, pilnujcie Polski, pilnujcie jej. Pilnujcie Polski, pilnujcie jej. Wilczy ślad. Piosenki Niezłomnych w studiu koncertowym Radia Gdańsk imienia Janusza Hajduna. Scenariusz Anna Żochowska. Kierownictwo muzyczne Marcin i Lidia Pospieszalscy. Wystąpili Teatr Muzyczny od Czapy w składzie Sławomir Giska, Arkadiusz Buczkowski, Karolina Kozłowska, Małgorzata Przybysz, Antonina Święcińska, Klara Walicka, Paweł Dusza oraz znakomici muzycy już Marcina Pospieszalskiego, który grał na instrumentach klawiszowych, Państwo widzieli. Mikołaj Pospieszalski na gitarze basowej, Dariusz Bafeltowski na gitarach, Nikodem Pospieszalski na perkusji, Daniel Pomorski, no ciekawe połączenie akordeon i trąbka, oraz kwartet smyczkowy Akademia Quartet. Rekonstruktorzy z Grupy Historycznej Zgrupowanie Radosław oraz Dariusz Kowalski. Zapraszam. I tak to jest, proszę Państwa, w studiu koncertowym Radia Gdańsk imienia Janusza Hajduna. Wszystko tu można zobaczyć, wszystko tu można usłyszeć, każdy gatunek i zawsze w najlepszym wykonaniu. Dziękujemy. Trzeba było tak grać na transmisji.